Кык йӧр да общественнӧй ин пелькӧдісны «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас серти Удора районын. Дзоньталісны туй и вӧчисны сквер. Ставнас лои видзӧма матӧ 8 миллион шайт. Удораысь водзӧ мунысь репортаж. Керкаӧдз позьӧ ӧні воӧдчыны мытшӧдтӧг. Туйыс вольсалӧма свеж асфальтӧн. Посёлокын таво дзоньталісны кӧкъямыс керка йӧр «Лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. В рамках комфортной городской среды в этом году... Таво ми вольсалім асфальт куим керка дорӧдз. Тротуаръяс лӧсьӧдім тшӧтш. Вӧлі юкӧма уджъяс вылӧ 756 сюрс шайт. А уна туй сӧвет кадсянь эз на дзоньтавлыны. 40 во гӧгӧр. А Благоевын дзоньталӧны культура керка гӧгӧр туй. Важ асфальтсӧ кисьтісны, дасьтӧны выль веркӧс. Средства выделены на 1 590 000 федеральный и республиканский бюджет. Сьӧмыс юкӧма федеральнӧй да регионса бюджетъясысь 1 500 000. И нӧшта 170 сюрс районса кудйысь содтім. Лоас мича площадь. Ӧд тайӧ олысьяслы зэв тӧдчана места, тані пыр нуӧдлӧны став гажъяс. Усогорскын тшӧтш юкӧм сьӧм вичмӧдісны керка йӧръясын туйяс выльмӧдӧмӧ. Эта программа уже работает не один год. Тайӧ программаыс абу нин медводдза во. Ми пыр пырӧдчам, и став уджыс ас кадӧ вӧчсьӧ. Таво 8 миллион юкӧма Кослан, Благоев, Междуреченск, Усогорсклы. Пӧшти став уджыс эштан выйын. Медгырысь проект, мый таво пӧртӧны олӧмӧ, Косланын творческӧй да литературнӧй гажъяс улӧ площадка. А подув пыдди босьтісны Альберт Ванеевлысь гижӧдъяс.